Era un día tranquilo y Mateo exploraba el bosque con su mejor amigo, Max. Pero sin darse cuenta, Mateo se fue alejando demasiado. El silencio apareció y el miedo también. De pronto, algo se movía en la oscuridad. Mateo estaba en peligro y no podía correr. Pero Max no dudó ni un segundo. Con valentía enfrentó el miedo y protegió a su hermano. Mateo entendió algo que nunca olvidaría. Un perro no es solo una mascota, es un héroe con corazón puro.